Hello, hello, tu zingkal in a, ya. Va tot khoina mun khat i la zual dia, hiai a, dawk te chu inn luah dia bawl uh hia. Hiai mun hi va tot a khoina uh hia. A sung lam i va en di. Lamka kha va tot chih khong a kinak nek a boiler kia kha kideih khop nawn lou. Tamtakin boiler bang ne nawn khol lou maw, dam thei huai sa lou chih bang tuamtuam om in chin. Kuroiler kichi hia, layer chi hia, huaite bang min deih zaw ta, singtang ak lah deih zah mu khol lou. Huchi lai a kha va tot khong nasatak a kine ahi a, nidang khong in a i leh va tot bang leh huchi pin a kine khol kei a. Tu chiang in a kine mahmah hi. Va tot hi salim tak tulai a din ahi. Inntek nu hi a om e. A mel lel a ni. Nai kha. Tua kha va tot te nek di bawl khin ahi a, hiai pen zaw an tak, an hing kha. A kuang a koih a, hichia koih zenzen mai dan ahi. Huai ban ah a an dang khenkhat kha. Ai, poi lou. Ya. Vai nel maw. Buh hekna vai nel te hia. Tui kha a poimoh tam ua, va tot in kha tui lak khong a kizap kileuh chih bang thang sa hiai lak a leh khat om pah e. En pah leh. Va tot sa kha dawr ah man tampipi ei ta, khoi tuang mahmah ana hi dan ei ve. Hiai lam ah khatvei la lai ua leh. Lunglut huai mahmah e. Hiai hi bangzah chet a phat de aw chia ka dot leh a thei chiah kei a. Himahleh a tawm khol het kei ahi. Hiaite hi a lompi a zuak sawn chet hi kei mahleh, a gen dan in neitu nun kha, hiaite kha mimal a nek ding a deih, innkuan khong, mimal khong a a deih ten va la zel dan uh ahi. A rate uh ka dong kha nai kei a, den chiah i dot sawm dia. Tu lel a va tot rate kha a kibang vual khol kei a. Huaiziakin a hiai ah bangzah pe thei hia chih kha i dong zual di. Hiai ah an piakna kuang gari pei a bawl uh bang. Style mahmah hi, style mahmah hi. Ai kha. Huan a, vuahzu daikai nuai a. A buai louhna dua kha, hiai zawn kha buk hoih tak bawlsak dan uh ahi. Nisa a, nisa lutuk an tia maw he. Oh. Hi. A dai hlimhlim hen uh. Nisa lua bang leh ngeih lou ei ve ua maw. Huaiziak a kha. Nisa lutuk a an om. Inntek nu gen dan nisa lua om bang uleh hoih lou. Maw. Sa om an tia dai hlim lailai hen pan a maw. Oh, oh, oh. Sa an omna tur a kan siam leh maimai ni. Oh, oh. Ahoi, ahoi. Ai leh tua va tot te kha kg a bangzah khong? 350. Kg a 350 maw. Hiai mun a na piakna rate uh ei ve maw. Dukan dawr khong a toh kibang thou dia, niam zaw dia? Ka hre lou le. Dukan ah kan lei ve ngai lou maw keini. Huai kha va tot tui hia? Hiai lak a tia hia? Oh. A chak koi toh kon la sim maw. Hiai kha va tot tui hi. Va tot tui kha khat a bangzah in a kipe ta le? Heta, englo chuan. Enge wholesale in kan pe ta maw? Pahnih 50 in kan pe. Oh, nih 50. Aktui khat i va lei, singtang aktui lou, layer tui lou te bang hi cheng 10 ahi a. Hiai a hi 21 khat tung a tung zou chihna. 300 te nan zuar ta maw? Oh. Va tot tui man kha 300 a zuak dan ei ve dawr lam a ten, amau kha wholesale a piam chin 200 a. Nih 50 maw? Nih 50 pe zel dan ei ve. Hiai kha va tot an te hi a. Hiai zawn a. A tui khong leh hiai bun a thau hinte maw? An tui vak lou khang lai chuan. A chang in om zeuh saw lai a sawn maw. Oh. Tin an duhna na. Huai lak khong a utna mun mun a tui mai dan uh ei ve. Lunglut huai mahmah e na thil hih kha. Amau hi a fel ua, a kizen ua. Thil hoih tak kha ahi ua. Nidang in Vatawt khong kha mimal in khat leh nih khong i vul a, tu chia hi nek piang a vulh theih mahmah ana hi ahi. Chi kha thei thakthak in om e. Ahihleh, a nen suak ding leh hichibang chin tuak i sak leh comment ah ana gen leh. Chi ahi. Ei zai la di leh.